Timor-Leste sei sai uma-na'in ba Kongresu Internasionál ba Edukasaun Ambientál, CPLP. Tuir projetu ne'ebé aprezenta husi Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Gonçalves Manitelo, nu'udar Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente em ezersísiu, Konsellu Ministru delibera hodi aprova aprezentasaun kandidatura Timor-Leste nian hodi sai uma-na'in ba Kongresu Internasionál ba Edukasaun Ambientál husi país no Komunidade Língua Portugés, CPLP, ne'ebé propoin atu hala'o iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, husi loron 19 to'o 23 fulan Jullu tinan 2027. Kongresu ida-ne'e nu'udar plataforma multilaterál privilejiada ida hodi fahe esperiénsia sira, promove kooperasaun internasionál no dezenvolve estratéjia edukasaun ambientál nian ne'ebé komún. Eventu ida ne'ebé sei realiza iha Timor-Leste sei tulun atu hasa'e konsiénsia ambientál iha nasaun ne'e, enkoraja fahe prátika di'ak sira, no konsolida papél ativu Timor-Leste nian hodi promove sustentabilidade ekolójika iha espasu CPLP, iha tempu ne'ebé mundu hasoru hela krize ambientál ne'ebé la iha presedente. Konsellu Ministru aprova deliberasaun ne'e. I fulan Jullu ita-nia Diretora Jerál husi Ambiente nian sei partisipa iha kongresu dawalu iha Brazíl. I ida dasia ne'e ita husu para atu mai halo iha Timor-Leste. I fatin ne'ebé atu halo ne'e iha deliberasaun temi kedan iha Oekusi. Tanba tuir regra sira ne'ebé imi iha, kongresu ida-ne'e sempre halo iha illa sira ne'ebé maka fora husi kapitál, hanesan sidade rai-boot ne'e. Atoru tanba buat besik iha ne'e, depois pode ser la iha kondisoens. Tanba ne'e mak husi Ambiente, Ministériu Turizmu i Ambiente hili Oekusi hanesan fatin ba atu halo kongresu dasia ba edukasaun ambientál nian. Konsellu Ministru mós deside atu fó responsabilidade ba Ministru Turizmu no Ambiente atu koordena hamutuk ho ministériu relevante sira no parseiru nasionál no internasionál sira asaun nesesáriu hotu-hotu ba preparasaun, organizasaun no realizasaun kongresu, inklui prosesu formál kandidatura nian. Autoriza mós submisaun pedidu kofinansamentu ho montante dolar amerikanu 150.000 ba Fundu Espesiál CPLP nian, iha ámbitu orsamentu totál estimativa dolar 500.000, ne'ebé prepara ona iha parseria ho Sentru Edukasaun no Informasaun Ambientál. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.